Well, goodemorjes, jieda eena, un jieda eena sea welkom hia vondoag zemorjes. Soo aus Willy aul säd, wie hauden jistren een Dach, waut sea drock wia, un wieren doll Halpa, un weet jie, daut es waut daut brucken deit, om daut daut schaufen deit, om daut wie kjennen aula toop daut doonen, waut doa fält to doonen. Un weet jie, daut es von dee, waut daut utfäajen, von dee, waut daut oppriemen, von dee, waut de garbage oppriemen deit, fa dee es daut, daut es soo wichtich aus aul daut aundre, waut see doonen. Un dan dee, waut de Äten moaken deeden jistren, doa wieren soo väl Menschen un see haben Äten jemoakt, see haben sikj sea aunjestrenjt. Un daut wia aula sea fein, daut schmakjt scheen. Un daut jinkj goot, aula toop komen see doa un aula toop bloos mootich sennen un schaufen un seenen daut to accomplishen, waut wie wullen. Un ekj jleew, daut haft aula sea goot jedonen. Gott haft daut jesäajent. Un mucht Gott junt aula rikjlich säajnen fa de Oabeit doonen, wäa emma doa metjeholpen haft met donating, met Jelt un met Oabeit un waut emma doa aules wia. Wie haben vondoag waut gaunz Besondret. Wie haben vondoag een poa Lied, waut hia wellen oppkomen, see wellen Testimony jäwen. Un dan no däm, dan woa wie een bät mea daut toop nämen met de Bootschoft, waut wie haben, waut de Heilje Jeist deit. Un de Heilje Jeist es dee, waut doa ons convicting deit. De Heilje Jeist es dee, waut ons sajen deit, wan wie orrajcht sent un wan wie rajcht doonen un aul daut, daut deit de Heilje Jeist. Un Gott haft dän raufjeschekjt, om daut hee ons kunn leiden. Un daut es dee, waut de Woarheit haft. Lucis, well jie oppkomen? Goodemorjes aula. Jesus haft mol jesajcht, daut hee sajcht nich, daut wie met wäm irjentwaut pochen sellen, oba hee haft ons eene Jeläajenheit jejäft to pochen. Daut loont sikj to pochen. Daut waut hee aum Kjriez opp Golgatha fa ons jedonen haft, daut loont sikj doamet to pochen. Daut es mie sea väl wieet un ekj mucht hia jlikj een kjlien bät waut to läsen. Ekj sie nich sea goot opp Plautdietsch läsen, oba ekj mucht mien Bastet vesieekjen to doonen. Jo, Kolossa 1, Varsch 19 derch 22. Gott jefoll daut, daut de Sän de volle Gottheit en sikj haud. Derch dän Sän wull Gott aules met sikj veseenen, aules waut opp Ieed un opp de Ieed ooda em Himmel es. Doaderch daut Jesus Fräd jemoakt haft, derch sien Bloot aum Kjriez. Jie selfst wieren verhäa Gott framd en june schlajchtet Läwen, un jie wieren Gott fientlich jesonnen. Oba Christus haft junt derch sienen kjarpalichen Doot wada met Gott toopjebrocht un junt rein, harlich un schuldloos hanjestalt. Ekj mott bloos sajen, wua ekj en mien Läwen wia, foaken mol lang nich kloa em Kopp. Haud enorm met de Buddel to doonen. Un wan wie daut aunnämen, waut hee aum Kjriez opp Golgatha jedonen haft, dan derw wie dise Dinja nich mea doonen. Un soo aus jie veleicht aul jieda eena weeten, daut wie wieren daut en Kansas derchjegonen, de twee Wäakj Klaussen doa. Wie sent sea dankboa, waut wie doa haben lieren kunt. Un wie wellen ons, ekj well mie gaunz von Hoaten bedanken fa jiedrem, wäa fa ons jebät haft, wäa metjeholpen haft, daut wie sent bat doa jekomen. Daut es ons soo väl wieet. Un ekj jleew, ekj kjikj daut emma soo aun, bloos en onse Ehe wia Trubbel. Oba Gott sei Dank, wie haben daut jeseenen, doa sent mea, daut daut kaun, waut de Trubbels en de Ehe noch mol komen. Un doa es Leesunk fa. Ekj wudd jiedrem eenen roden, wan jie noch mol bloos bat doa sent, daut jie veleicht nich väl vetalen dan unja enaunda. Jo, dee met junt un goot daut doa uk derch. Daut es daut wieet, de Klaussen derch to gonen un de Jemeenschoft trigj opptobuen. Waut soo wiet. Dankscheen. Jo, ekj well uk bloos een poa Wieed sajen. Ekj sie uk soo dankboa, daut wie de Klaussen doa haben kunt derchgonen un daut wie haben kunt frie woaren un daut wie kjennen soone scheene Ehe haben, daut Gott ons haft eene gaunz niee Ehe enjesat, daut wie kjennen nu aules toop doonen, waut ekj ieescht aula auleen deed. Wie kjennen nu toop bäden, läsen un sinjen un roaren, waut emma doa kjemt, daut kjenn wie nu aula toop doonen. Un doa sie ekj soo dankboa fäa. Un Gott haft mie uk frie jemoakt von dee Dinja, wua ekj uk met jestruggelt hab, wie groote Angsten un daut ekj mie daut irjentwie daut Läwen, daut ekj hia nich mea wull sennen. Hee haft mie frie jemoakt von dee Dinja. Doa sie ekj Gott soo dankboa fäa, daut ekj jeheelt sie von daut. Un ekj saj, ekj sie soo dankboa fa aule Jebäda, waut doa jebät sent fa ons. Ekj sie soo dankboa fa daut, dee aula sent soo wellich jewast fa ons to bäden. Un ekj froag uk bloos wieda no Jebäda, daut wie woaren kjennen stoakj bliewen un staunthoolen, ons aun am hoolen, daut wie kjennen verwoats gonen un fa am to deenen. Un ekj well uk aule Moot moaken, wäa haft aul jedocht, un daut doa derchgonen, daut nich daut vesiemen, daut es daut wieet. Daut es eene sea scheene Tiet, waut wie doa haben kunt haben. Un daut bloos nich vespält gonen, daut es too schod. Wan doa woat Trubbel sennen en Ehe, daut darf nich soo bliewen. Doa es Rot fäa, dee kjennen eene sea, sea scheene Ehe haben. Doa sie ekj Gott soo dankboa fäa, daut hee daut haft reed jemoakt, daut wie daut kjennen haben. Dankscheen. Sea välmol dankscheen fa daut Zeichnis sennen, fa daut Zeichnis jäwen. Un weet jie, daut es, wua de Heilje Jeist nenkomen deit, un daut es, wua de Heilje Jeist maunchmol sajen deit, du best oajch. Wie woaren lota een kjlien bät mea von räden, wan wie derch dise Message gonen. Ekj hab jeplont, een bät von to räden, von ut Johanes, daut 15. Kapitel, doa medden em Kapitel veleicht aunfangen, dan jeit daut nenn en daut 16. Kapitel, daut deit aula, woat aula toopaussen. Un hia en dän 18. Varsch aunfangen, Johanes, daut 15. Kapitel, Varsch 18, doa sajcht hee, es dit daut, "If the world hates you, keep it in mind that it hated me first." Soo, doa kjemt daut aul fuaz rut. Hee sajcht, wan de Welt junt haussen deit, doot doaraun denkjen, de Welt deit ieescht mie haussen. Soo, waut meent daut? Waut es daut? Waut es de Welt? Wie sent eemol en dise Welt nenjebuaren un wie sent eemol opp dise Welt oppjewossen. Un dan sajcht hee hia, daut wan de Welt junt woat haussen, doot doaraun denkjen, dee deit ieescht mie haussen. Soo, waut es de Welt? Wäa es de Welt? Wan wie oppwaussen deeden, dan wieren doa de Weltmenschen, nich soo? Woat emma von jerät, von de Einheimer, daut sent de Weltmenschen. Soo, wäa sent de Weltmenschen? Weet jie, dan mott eemol, wan eena de Dinja dan läsen deit, dan kaun eena daut bloos seenen, woo daut schaufen deit, von doa un woo daut jeschauft haft dan, wiels daut oppjeschräwen wia, wort. Dee wia dan aul Trubbel met soone Staut. Un von doa aul dee dusende Joa lota noch emma sent de Trubbels doa. De Welt, dee jleicht nich daut, waut doa goot es. De Welt jleicht nich daut, waut doa jeistlich es. Daut, waut doa christlich es, daut jleicht de Welt nich. Oba dan hab wie dän Heiljen Jeist jekjräajen. Daut es een Promise, waut Jesus deed moaken, wan hee säd, wan hee wudd trigjgonen, dan wudd hee dän schekjen, waut ons wudd sajen, ons convicting un sajen, wan wie orrajcht deeden. Un daut es, woo wie vondoag bie läwen dan. If you belong to the world, it would love you as its own, as it is. You do not belong to the world, but I have chosen you out of the world. That is why the world hates you. Soo, hee sajcht, wan wie to de Welt jehieren dan. Wan wie to de Welt jehieren dan, wan wie en Sind läwen dan un wie läwen soo aus ons Fleesch daut jankat, dan weet wie, woo wie läwen dan. Dan läw wie soo aus Klosten läwen deed. Hee läwd soo aus am daut jankat, hee läwd soo aus am daut scheen gonen deed. Bie aun met drinkjen, bie aun met bedieslen un soone Sachen, es daut, daut wia waut am scheen gonen deed. Un daut es de Welt. De Welt, dee jleicht daut. Dan wia hee gaunz aunjenomen met siene Partner, waut hee haud, met siene Frind, waut hee haud, dee jleichten daut. Daut es de Welt. Oba dan met eemol, dan es doa een Jeist, dän waut wie jekjräajen haben, dee sajcht: "Kjikj mol hia, dit es oajch, waut du deist." Kjikj nu, woo sea du un ekj bäden doonen. Ekj un du, wie kjennen daut nich changen. Waut de Jebäda met eemol erhieet woaren, de Jebäda, waut wie bäden doonen, dee woaren emma jehieet woaren, oba woaren dee emma en Erfellunk gonen? Woaren dee emma passieren, soo aus wie daut wellen? Daut es up to Gott. Hee deit daut dan, wan et paussent es un to de rajchte Tiet. Ekj fruach Christen, wuarom must daut soo lang dieren? Rajchte Tiet, nich? Daut brukt met eemol de rajchte Tiet. Wan et to de rajchte Tiet passieren deit, ekj säd eemol to am, ekj säd, wan ekj daut kunn, ekj wudd die lang han dän Velangen jejäft. Ekj wudd die lang han romjedreit. Oba ekj kunn daut nich. Ekj kunn daut nich. Daut wist ekj. Oba ekj kunn een Poat sennen doavon, ekj kunn halpen, ekj kunn bäden. Un aula toop han jebät. Dan met eemol, dan es de Jeist doa, un de Jeist, dee deit siene Oabeit, un dan passieren de Dinja, un dan met eemol, dan es doa eene Endanis. Dan jeft daut eene gaunz aundre Persoon. Dan kjemt hee ut de Welt rut un dan kjemt hee aun daut nenn, waut doa jeistlich es. Dan sajcht hee hia, sajcht hee, wan du to de Welt jehieren deist, dan nemt de Welt, well wie seenen, waut hee sajcht. As it is, you do not belong to the world, but I have chosen you out of the world. Hee sajcht, daut es nich soo, daut du to de Welt jehieren deist, wiels ekj hab die doa rutjeroopt. Wie jehieren nich to de Welt. Es daut nich interessaunt, wan wie doaraun denkjen, daut wie sent en dise Welt nenjebuaren, wie waussen en dise Welt opp, wie woaren Elren, wie woaren noch oolt, kjenn wie sajen. Un dan sajcht hee, wie jehieren nich to dise Welt. Wiels hee haft ons doa rutjenomen ut de Welt. Hee haft ons ut daut rutjenomen, ut daut sindliche Läwen haft hee ons rutjenomen, derch waut? Daut hee wellich wia, nom Kjriez to gonen un daut doa aula betolen fa ons. Doaderch, met eemol, dan haud hee ons doa rutjenomen ut de Welt. Dan haud hee ons de Jeläajenheit jejäft, daut wie kunnen am aunnämen, daut wie kunnen ut de Welt rutkomen. Wiels wie jehieren nich aun de weltliche Dinja nenn. Un dan sajcht hee, that is why the world hates you. Un daut es, wuarom de Welt ons haussen deit. Weet jie, daut pausst nu nich mea toop. Wan wie sent ut de Welt rutjekomen, daut es, Brooda sajen deed latst, hee säd, hee haud Frind jehaut un dee hauden am nu aul veschiednet jesajcht doaräwa. Hee haud noch nuscht jesajcht to dee, dan hauden dee am aul veschiedne Dinja jesajcht, wäajen waut hee jedonen haud. Weet jie, daut pausst nich mea toop, daut deelt sikj dan met eemol. Daut deelt sikj dan uteneen, soo aus wie wudden Schmäa Wota uteneen deelen, soo aus sikj daut uteneen deelen deit, soo daut deelt sikj dit uk uteneen. Daut waut to de Welt jehieren deit, daut es weltlich, un daut waut nich to de Welt jehieren deit, daut es dan met eemol, es daut jeistlich. Un daut es waut de Heilje Jeist deit, hee deit ons daut sajen, wie doonen oajch. Dan sajcht hee hia en dän 20. Varsch, remember the words I spoke to you. Doot doaraun denkjen, de Wieed waut ekj to junt jesajcht hab. Weet jie, daut es een Trubbel, waut wie vondoag haben, daut wie soo sea väle Mol, wie denkjen nich aun, waut doa jerät woat. Wie denkjen nich aun, waut doa es jesajcht worden. Wie vejäten daut fuaz, waut doa es jesajcht worden. Hee sajcht hia, remember, doot doaraun denkjen. Dan sajcht hee hia, no servant is greater than his master. Doa es kjeena, waut doa deenen deit, es jrata aus de Meista. Doa es kjeen Oabeida jrata aus sien Meista es. Dan sajcht hee, if they persecute me, they will persecute you also. Soo hia deit hee daut sea jlikj stalen. Krakjt nu, wäa du best un waut fa Position du benn best. Hee sajcht, wan dee am han schlajcht behaundelt, dan woaren dee die uk schlajcht behaundlen. Weet jie, doa sent wie vondoag noch nich bie, soo sea met daut schlajcht behaundlen. Wie kjrieen dan noch mol een bät utjegrunzt un soo wieda, ooda de Dinja woaren ons noch mol een bät denkjen jehalpen. Wie doonen oajch, wiels wie sent ut de Welt rutjekomen. Es daut nich waut et schaufen deit? Ons woat dan denkjen jehalpen, kjikj mol, dit waut du deist, du hast nu daut oajch jedonen, wiels du hast daut Bunt jebroaken, waut du vesproaken hast un soo wieda. Un veschiedne Dinja komen doaraun väa. Oba hee sajcht, daut woat passieren. Wuarom? Wan wie eemol ut de Welt rutkomen. If they obey my teaching, they will obey yours as also. Hee sajcht, dee waut doa woaren no miene Message horchen, dee woaren no junt uk horchen. Wan wie woaren räden von daut Wuat Gottes, dee waut no am jehorcht haben, hee sajcht, dee woaren no ons uk horchen. Wäajen daut es eemol daut Wuat Gottes, waut doa jerät woat. Hee deed daut dan, hee deed daut preachen, un nu vondoag, aule dusende Joa lota, nu doo wie. Nu doo wie daut rutbrinjen. Nu doo wie daut vetalen, waut passieet es un woo Dinja passieren doonen. They will treat you this way because of my name. Dee woaren junt dise Wajch behaundlen wäajen sienen Nomen. Es daut nich een besondra Nomen? Jesus Christus es een gaunz besondra Nomen. Un hee sajcht, wäajen dän Nomen woaren see ons, see doa behaundlen. Wanea ha wie met dän Nomen to doonen? Wanea sent wie aun dän Nomen, ha wie Poat aun dän Nomen? Krakjt dan, wan wie met eemol foadich sent met enne Welt läwen, met de Welt toop läwen, wan wie doa rutkomen doonen, dan met eemol, dan ha wie een Poat aun dän Nomen, waut doa Jesus heeten deit. Dan sajcht hee, wäajen dän Nomen woaren dee junt dit behaundlen. For they do not know the one who sent me. Wuarom? Wuarom woat et daut sennen? Hee sajcht, wäajen dee kjanen nich dän, waut mie jeschekjt haft. Daut es wuarom et daut woat sennen. Dee kjanen sienen Voda nich. Un doawäajen woaren dee ons daut behaundlen. If I had not come and spoken to them, they would not be guilty of sin. Weet jie, dit deed mie sea, sea trafen. Dit jinkj mie sea, sea to Jedanken, waut hee hia sajen deed. Wan ekj daut nich jesajcht haud to dee, waut ekj jesajcht ha, dan wudden dee nich schuldich sennen aun Sind. Wan ekj Willy waut nich sajen doo, dan weet hee daut nich. Oba dan es hee nich schuldich doaraun, daut hee nich es jekomen, wäajen hee haft daut nich jewist. Oba hee sajcht, ekj ha dee daut jesajcht, dee weeten daut. Wan ekj am ha enjeloten, hee weet daut, ekj ha am enjeloten, hee kjemt nich, dan es hee schuldich doaraun, nich soo, daut hee nich jekomen es. Un daut es waut hee hia sajen deed. Wan hee dee daut nich jesajcht haud, vondoag, doa sent dusende Menschen, Millionen Menschen, waut Jesus jehieet han. Dee han daut jehieet, daut daut een Jesus jäwen deed. Dee han daut jehieet, daut Jesus jestorwen es aum Kjriez. Dee han daut jehieet, waut daut brucken deed, toom am aunnämen. Dee han daut noch nich jedonen. Un dee doonen daut nich. Un hee sajcht, dee sent schuldich, wäajens dee weeten daut. Now, however, they have no excuse for their sin. Dee han kjeen excuse. Vondoag doo wie soo sea väle Mol doo wie excuses jäwen. Wie weeten, waut daut meent. Linkjs un rajchts, doo wie excuses jäwen fa veschiedenste Dinja. Oba daut es, woo wie läwen doonen. Eensmol woaren see denkjen, na jo, daut moakt sense. Näakjstet Mol woaren see denkjen, daut es bloos een excuse, toom nich Poat sennen doaraun. Kjikj met dit. Woo väle Mol woaren Menschen enjelot, toom deelnämen aun een Gottesdeenst ooda aun irjent waut, waut doa aungonen deit. Irjent waut, waut doa nich vebungen es met de Welt. Un dee, waut doa vebungen es met de Welt, dee sajcht, no, ekj ha nich Tiet. Daut es de Jeschicht, waut doa es, wua doa enjelot woat fa dise groote Mol, waut utjereet woat. Un jieda eena haft siene excuse, sent vea Stekj, fief Stekj, waut emma. Un jieda eena haft eene excuse, wuarom see nich komen kjennen. Dee sent schuldich. Hee sajcht, no excuse. Weetst du, daut es sea, sea eenscht, sea kloa un dietlich jerät. Wan hee sajen deit, wäajens dee daut weeten doonen, un wäajens wie daut weeten doonen, un wie daut nich aunnämen doonen, doawäajens sent wie schuldich. Emma wada, wan eena met Menschen to doonen haft, waut doa en Sind läwen doonen, waut doa Poat sent aun de Welt, waut doa en de Welt läwen doonen, dan wundat eena, waut woat daut brucken? Woo lang woat daut brucken? Woo väl Tiet woat daut brucken, om daut met eemol woat een change jäwen? Un dan met eemol, un aus doa de Jeist, waut doa bloos krakjt de rajchte Tiet haft, un dan jeit de Däa op, un dan es aules foadich. He who hates me hates my Father as well. Hee sajcht, dee waut mie nich aunnämen doonen, dee waut mie hating doonen, dee waut mie nich jleichen doonen, dee jleichen mienen Voda uk nich. Soo, see sent eent. If I had not done among them what no one else did, they would not be guilty of sin. Wan ekj daut nich jedonen haud, waut ekj jedonen haud, sajcht hee. Wan ekj daut nich jedonen haud mank de Menschen, waut ekj jedonen haud, dan wudden dee nich guilty sennen. Dan wudden dee nich schuldich sennen aun de Sind. Soo, hee wist daut. Dee hauden aules jehieet. Hee wist daut, dee hauden aules jeseenen. Un hee sajcht, daut es wuarom dee nu schuldich sent aun de Sind, waut dee haben aun sikj. Wiels see sent noch met de Welt vebungen. But now they have seen these miracles, and yet they have hated both me and my Father. Hee sajcht, dee haben aules jeseenen, dee haben aule Wunda jeseenen, waut hee jedonen haft. Un dee jlikjen mie nich, they hate me, and they hate my Father, hee sajcht. Daut es, woo daut schaufen deit. But this is to fulfill what is written in their law. Dit es, om daut daut Jesaz en Erfellunk gonen deit. Daut mott wie emma wada hieren, daut Dinja sent, es dit eemol, om daut daut en Erfellunk gonen deit, waut de Schreft sajen deit. Doa es nuscht nich, waut doa nich en Erfellunk gonen deit un waut doa nich woat en Erfellunk gonen. They hated me without reason. Daut waut de Schreft sajen deit. Dee haben am nich jejlikjt, dee haben am nich aunjenomen, dee haben kjeene Uasoak jehaut, daut nich to doonen. Denkj die mol aun. Hast du eene Uasoak, daut auftosajen? Hast du eene Uasoak, daut nich auntonämen, waut Jesus jedonen haft? Es doa irjent waut, waut doa eene Uasoak fa es? Weetst du, waut de eensje Uasoak, waut doa es? Daut es, daut wie Menschen, wie sent soo vebungen met de Welt, wie kjennen daut nich loosloten. Oba weetst du, dan mol eemol, dan kjemt et soo wiet, dan es doa nich een Velangen. Du hast kjeen Velangen no bäta woaren. Du hast kjeen Velangen, ekj sie okay hia, wua ekj sie. Mie jeit et scheen. Mie fält daut aun nuscht. Un dan mol eemol, dan es doa oba de Jeist, waut doa nenkomen deit. Un dee sajcht, kjikj mol hia, dit es oajch, waut du deist. Horch mol. Horch mol, waut doa jerät woat. Weetst du, daut es de Jeist, waut doa räden deit. Daut es daut Wuat Gottes, waut doa räden deit. Du un ekj, wie sent dee, waut daut rutbrinjen doonen. Oba de Jeist Gottes, dee brinjt daut doa han, wua et hanjehieren deit. Ekj jleich dän Varsch, wua et sajcht, daut de Räajen, dee kjemt rauf un dee woat de Ieed naut moaken. Krakjt soo daut es daut Wuat. Daut kjemt, daut woat rutjebrocht. Un Gott deit, de Jeist, dee deit daut doa han, wua et hanjehieren deit. Un dee deit daut doa besorjen, ooda woo ekj mott sajen, daut jieda eena daut nämen kaun un vestonen kaun, waut emma doa fälen deit. Dan sajcht hee hia, when the Counselor comes, who I will send to you from the Father, the Spirit of truth, who goes out from the Father, he will testify about me. Soo hia, hee nant dän een Counselor. Dee woat rutkomen. Soo Jesus sajcht, hee mott eemol trigjgonen em Himmel. Hee mott eemol dise Ieed veloten, om daut sien Partner kaun komen, daut de Jeist kaun raufkomen. Doawäajen mott hee eemol trigjgonen nom Voda. Un hee sajcht, wan dee woat raufkomen, dee woat testifyen, dee woat een Zeij sennen, dee woat sajen, dee woat sajen, wäa hee es. Dee woat sajen, wäa sien Voda es. Dee woat sajen, waut du motst doonen un woo du motst doonen, om daut du kaust jerat woaren. Es daut nich aula sea, sea fein toopjestalt es daut? Soo kloa es daut oppjeschräwen, waut doa passieren deit un woo daut passieren deit, woo daut saul sennen un woo daut mott sennen, om daut et schaufen deit. Soo lang aus wie woaren fausthoolen aun de Welt, un wie woaren enne Welt läwen, un wie woaren fausthoolen aun de Welt, dan woat de Jeist emma wada un emma wada komen. Un dee woat emma wada ons guilty moaken. Un dee woat emma wada ons schuldich moaken. Un dee woat emma wada sajen, kjikj mol, dit es oajch, waut du deist. Hia hast du oajch jesajcht. Hia hast du jeloagen. Hia hast du Sind jedonen. And you also must testify, for you have been with me from the beginning. Dan sajcht hee, kjikj mol hia, jie motten uk. Du un ekj, wie sent schuldich, daut wie woaren sajen, testifying. Wie motten een Zeij sennen fa Jesus Christus. Wie motten sajen, waut hee jedonen haft. Wie motten sajen, daut hia dise Lied, daut sajen, daut waut Jesus fa an jedonen haud. Dee haud an jeholpen. Dee haud an jeholpen, daut see kunnen oppjehowen woaren, daut see kunnen eene feine Ehe haben, daut see kunnen doa rutkomen, wua see bennen wieren, un daut see nu kunnen mootich sennen. Weetst du, daut es waut daut brucken deit. Daut es waut de Jeist deit. Dee deit ons Hee deed testifyen fa Jesus Christus, waut hee jedonen haft. Un wan wie daut aunnämen doonen, dan met eemol, dan change daut aula. Dan well wie äwagonen en dän 16. Kapitel, dan sajcht daut: "All this I have told you so that you will not go astray." Dit hab ekj junt jesajcht. Aula dit. Dit hab ekj junt jesajcht, to waut? Daut wie nich sellen veloaren gonen. Daut wie nich sellen ons en dän orrajchten Wajch nämen. Weet jie, ekj doo mie noch mol een Bilt moaken, woo daut schaufen deit em Läwen. Daut schauft krakjt soo aus wan wie aum Wajch foaren doonen. Wie weeten aula, woo de Wajch jemoakt es, besonda opp soone Städen, wua met groote Highways sent, groote Stoten sent. Foascht bloos no Dallas, dan eemol best du en de orrajchte Lien benn, dan hast du een Exit jenomen, un du weetst, wua du han. Du weetst, wua du han en daut Exit. Du best nu eemol en de Lien nenjekomen, doa es soo väl Traffic, un dan jajchst du en dän orrajchten Wajch nenn. Waut es dan? De GPS, dee sajcht dan fuaz, drei rom, hia es dit un doa es daut. Krakjt soo es daut, daut de Jeist Gottes, krakjt soo es daut, daut de Jeist vondoag, wan wie orrajcht, met eemol en de orrajchte Lien gonen, dan kjemt de Jeist, dan sajcht hee: "Kjikj mol hia, doa trigj dren. Wan du doa nenn gonen deist, daut woat doa han gonen, wua du nich han west. Du west goanich doa han. Du motst romdreien, wan du kaust romdreien, dan drei rom." Waut doo wie? Wie doonen soo bosich aus wie kjennen. Dän ieeschten Wajch, waut de GPS ons sajcht, dan dreien wie rom, dan sent wie wada trigj. Dan, wan wie wada trigj opp de Road bowen sent, nu felt mie wada fein, nu weet ekj, wua ekj foaren doo. Krakjt soo es daut en ons Läwen. Un de Jeist, dee es doa un dee sajcht ons daut: "Oh, doo nich hia foaren. Dit woat nich schaufen." Dan sajcht hee hia en dän tweeden Varsch: "They will put you out of the synagogues. In fact, a time is coming when anyone who kills you will think he is offering a sacrifice to God." Weet jie waut? Niemols wudd wie aun jedocht haben, 2000 Joa trigj, daut dit wudd aula soo en Erfellunk gonen, waut hee hia sajen deed, doa woat eene Tiet komen, wua dee ons woaren rutsteeten, un doa woat eene Tiet komen, wan dee junt woaren doot moaken, dee woaren jleewen, see doonen een goodet Dinkj to Gott. Vondoag hia wie daut. Bie de Menschen woat rutjeschmäten. Wie haben daut vondoag perseenlich noch nich beläft, es daut nich soo? Un dan wia ekj veleicht west, han een bät, manche Families, dee woat rutjestaut un soo, wan see haben Jesus aunjenomen. Oba ekj wudd niemols jedocht haben, daut daut werkjlich soo wia. Daut Menschen doonen Menschen doot moaken un jleewen, see doonen Gott een goodet Dinkj doamet. Woo schauft daut? Un daut es waut doa vondoag passieren deit. Wie hieren daut äwa un wada un wada, daut Menschen sikj Bomben aunmoaken doonen un sent wellich äa Läwen han to jäwen, om daut see kjennen dan Menschen doot moaken. Un dan jleewen see doaderch, je mea Menschen see woaren doot moaken, je mea Rajcht woaren see han, je mea eene jratre Kroon. Ekj weet nich, waut see aules von Gloowen han. Oba daut sajcht hia gaunz kloa. Un Jesus säd daut dan aul, kjikj, dit es waut passieren woat. Kjenn wie seenen, woo daut stemmen deit, woo daut schaufen deit, woo daut en Erfellunk gonen deit. They will do such things because they have not known the Father or me. Dan sajcht hee, oba kjikj mol, dit es woo wie daut woaren doonen. Wan dee haben mienen Voda niemols jekjant. Un dee kjanen mie uk nich. Wuarom nich? Wuarom nich? Haben dee daut noch niemols jehieet? Sent daut von dee, waut daut noch nich jehieet haben, wäa Jesus es? Ooda sent daut uk dee, waut hee bloos säd, daut dee haben daut jehieet un haben daut jeseenen un dee sent nich schuldich? Ekj jleew, daut es waut daut es. Dee sent schuldich, wan jieda eena von dee, wudd wie sajen, dee weeten daut aul. De Welt haft aul soo lang jestonen un doa es aul soo väl jeprädicht worden, doa es aul soo sea väl rutjeschekjt worden äwa Audios un soo wieda. Wäa haft daut noch nich jehieet, wudd wie sajen, nich soo? Dan sajcht hee, dee sent aula schuldich. They will do such things because they have not known the Father or me. Wan dee kjanen mie un mienen Voda nich. I have told you this, so that when the time comes, you will remember that I warned you. Weet jie, daut es daut aundre Dinkj. Hee sajcht, kjikjt mol hia. De Tiet, dee woat komen. Dan sell jie doaraun denkjen. Dan sell jie doaraun denkjen, dit hab ekj junt aul jesajcht. Dit woat passieren. Jie weeten daut aul. Oba vondoag, wan wie de Dinja hieren doonen, de Dinja sent ons onmaklich. De Dinja, waut doa vondoag aungonen en de Welt, dee sent ons onmaklich. Ons Fleesch es doajäajen. Wie wellen daut nich soo han, daut daut passieren deit. Wie wellen nich daut soo han, daut de Onjerajchtichkjeit Äwahaunt nämen deit. Hia sajcht hee gaunz kloa, kjikjt mol hia. Ekj saj junt dise Dinja, wan dee passieren, dan weet jie daut aul, wan ekj hab junt daut jesajcht. Oba wie vejäten daut, nich soo? Wie vejäten daut. Wie wellen doa uk aun denkjen. Daut es ons onjemaklich. Dan sajcht hee hia: "I did not tell you this at first because I was with you." Ieeschtlich hab ekj junt daut nich jesajcht, von väaren aun hab ekj junt daut nich jesajcht, wiels ekj wia hia met junt. Oba hee deed hia reed moaken. Wie weeten, waut hia wieda gonen deed, woo daut wieda schaufen deed, 17. Varsch, woo hee bäden deed, un dan woo see am dan äwa däm nämen, am doot moaken. Dan sajcht hee hia: "Kjikjt mol, ekj hab junt dit ea nich jesajcht, wiels ekj wia hia met junt." Oba hee deed reed moaken. Hee deed siene Jinja reed moaken un hee deed daut sajen, waut aules passieren wudd. Woo de Dinja passieren wudden. Hee deed een sea, sea warning. Sent daut vondoag fa ons warnings, wan wie daut aula seenen doonen, wan wie daut aula hieren doonen? "Now I am going to him who sent me." Hee sajcht: "Ekj go nu doahan fa dee, waut mie jeschekjt haft." Daut wia sien Ziel. Hee kjeem opp dise Ieed nopp, oba hee wull trigj doahan, von wua hee komen deed. Wiels hee wist daut, wua hee wia jewast. "Yet none of you ask me, 'Where are you going?'" Oba hee sajcht: "Noch deed kjeena von junt froagen: 'Wua west du han?'" Dan sajcht hee hia en dän 6. Varsch: "Because I have said these things, you are filled with grief." Hee sajcht: "Wäajen dise Dinja, waut ekj junt jesajcht hab, nu sie jie trurich." Moakt ons dit trurich, wan wie dit hieren doonen? Moakt ons dit trurich, wan wie hieren doonen, waut doa aules komen deit un woo de Dinja aula woaren en Erfellunk gonen un aul sent en Erfellunk jegonen? Moakt ons daut trurich? Daut sull nich. Wan wie Jesus haben, wan wie Jesus Christus en ons haben, dan sull ons daut nich trurich moaken, wan wie weeten daut. Hee sajcht ons daut hia aul, nich soo? Wan wie haben aul von verhäa jewist, waut doa passieren wudd. Aules, waut wie derwen, ons opp am veloten. Un hee woat ons nich veloten. But I tell you the truth. It is for your good that I am going away. Unless I go away, the Counselor will not come to you. But if I go, I will send him to you. Soo hee sajcht, dit es fa jun eejnet Goods, daut ekj woa veloten. Un daut kunnen de Jinja nich jleewen. Daut kunnen dee niemols jleewen, daut dis Jesus, daut daut wudd goot sennen, daut dee wudd veloten von an. See hauden aules, waut an fäld. See hauden dän, waut an halpen deed. See hauden dän, waut an treesten deed. See hauden dän, waut an Krauft jäwen deed, wan an daut fälen deed. Un aules hauden see. Un nu sajcht hee, daut es fa jun goot. Daut kunnen see bloos nich vestonen. Doawäajen wieren see trurich. Oba hee sajcht, wan ekj nich woa gonen, dan woat de Counselor nich komen. Un wan ekj woa gonen, dan woa ekj dän schekjen. Dan woat dee raufkomen, dee woat met junt sennen. Denkj mol trigj, soo wiet wie trigj denkjen kjennen, von waut dit jeschräwen es, von waut Jesus hia wia, es daut aul passieet. Un nu vondoag, aul de Joaren lota, nu hab wie daut. Hee deed daut vespräakjen, hee deed daut. Hee schekjt dän Heiljen Jeist rauf. Un dee es hia nu vondoag met ons. Un hee deed ons sajen, hee deed ons leiden. En aule Wäaj, waut wie gonen doonen. When he comes, he will convict the world of guilt. Hee sajcht, wan dee woat komen, dee woat de Welt guilty moaken von Sind. Daut es waut doa vondoag passieren deit. Hee haft daut aul openboat. Äwa un wada un wada haft hee aul openboat, waut aules Sind es. Waut aules to de Welt jehieren deit. Soo nu mott wie choosen tweschen daut, waut de Welt es, un waut Jesus es. Doatweschen mott wie wälen, waut well wie? Well wie Poat sennen aun de Welt, ooda well wie Poat sennen aun Jesus? Daut es up to ons. Oba de Jeist, dee woat ons daut wiesen, waut doa oajch es. Dan sajcht hee hia, when he comes, he will convict the world of guilt in regard to sin and righteousness and judgment. Dee woat daut aula openboaren, dee woat aula sajen, waut doa rajcht es un waut doa Sind es un aul daut woat hee aula sajen. Woat ons aula openboaren. Woo lang diat daut, wan wie haben en ons Läwen daut oajchte Exit jenomen? Woo lang diat daut, bat wie daut weeten? Sea, sea weinje Sekunden. Ooda bloos uagenblicklich. Dan, oh, hia es something oajch. Hia es something oajch. Ekj feel something. Hia es something waut ekj feelen doo. Dit es oajch waut ekj hia doo. Von wua kjemt daut häa? Von wua kjemt daut häa, daut ekj daut weet? Wäa sajcht mie daut? Krakjt dis Jeist, waut Jesus dan säd, dee woat raufkomen, dän woa ekj schekjen, wan ekj woa wajchgonen. Dee Jeist deit daut. Dee nemt un dee sajcht ons daut, kjikj mol hia, dit schauft nich. Dan sajcht hee hia, "I'm going to the Father, where you can see me no longer." Daut es trurich, nich? Un jie dochten aun de Jinja. Hee sajcht, "Kjikj mol hia, ekj woa no mienen Voda gonen. Dan woa jie mie nich mea seenen kjennen." Maun, ekj docht soo, daut mott sennen een hoadet Dinkj jewast fa de Jinja. Daut Jesus hia nu soo daut sajen deed, un ekj woa hia wajchgonen von junt, jie woaren mie nich mea seenen kjennen. Un daut es waut doa passieed. Daut es waut doa passieed. Hee jinkj wajch. Hee jinkj nom Himmel. Un nu, vondoag, waut doa noch fälen deed, daut hee woat trigjkomen. Daut es waut doa noch fälen deed. Daut es noch nich en Erfellunk jegonen. Oba wie läsen daut, daut hee woat trigjkomen, emma wada läs wie daut. Un daut woat een Dach woat daut passieren, wan daut woat passieren, waut dan? Waut dan? Waut woat dan passieren? Waut woat dan after daut sennen? Daut haft noch kjeena beläft, nich? Aul dise aundre Dinja, waut wie läsen doonen, un de mieeschte von dee, dee haben aul aula jeseenen un jehieet, waut von dee metjeläft, oba nich aules. Dit eene Dinkj, daut kjemt noch. Un doa kjenn wie aus Christen, doa kjenn wie Poat aun sennen, doa kjenn wie ons freien, wan dee Dach woat komen. Kjenn wie ons freien doatoo? Sell wie ons freien doatoo? Wuarom nich? Wan wie loosjeloten haben von de Welt, wie sent met Jesus, wuarom nich? Wan hee woat wada komen, wuarom wudden wie ons nich freien kjennen? Oba weet jie waut? Wan wie woaren met de Welt toop sennen un hee woat komen, dan woat et nich eene Freid sennen. Daut woat schrakjlich sennen. Daut es wuawäajen wie daut haben vondoag. Daut es wuawäajen wie ons dit läsen doonen vondoag. Un daut es wuawäajen wie daut emma wada rutbrinjen doonen. Wie brucken dit emma wada. Dit wudd wie ons kjennen foaken un emma wada kjennen rutbrinjen, dit selwje. Un wudden dan emma wada sajen, ekj haud doavon vejäten, nich soo? Ekj haud nich aun jedocht. Oba goot, daut wie haben dän Heiljen Jeist jekjräajen, un dee deit ons emma wada sajen, waut wie to doonen haben un woo wie to läwen haben. Välmol Dank, wie woaren hia schluten. Un wan wie oppstonen toom Jebäd, wan wie schluten dan. Voda em Himmel, wie haben noch wada dien Wuat jeläst. Du hast ons noch wada soo kloa jewäsen, waut doa rajcht un waut doa orrajcht es. Waut doa schaufen deit un waut doa nich schaufen deit un woo wie läwen sellen, om daut wie kjennen ut dise Welt rutkomen. Lord, ekj dank die, daut wie de Jeläajenheit haben, unja dien Wuat to komen, daut wie Jeläajenheit haben, daut to läsen. Un Lord, ekj sie soo dankboa, wan doa noch eemol een Sinda es, waut doa Buße deit, waut sien Läwen changen deit. Un daut es, waut de Heilje Jeist vondoag deit. Wie sent Poat doavon, wie kjennen soo dankboa doafäa sennen, daut wie kjennen even aun dee Dinja kjenn wie Poat aun sennen, wan wie derwen bäden fa daut. Wie selfst, wie haben kjeene Krauft, om de Dinja to changen aun eenen aundren Mensch. Oba wie kjennen met dän Jeist, waut du ons jejäft hast, met dän Jeist, jo, wie daut openboaren to aundre, waut du jedonen hast. Ekj dank die von Hoaten fäa. Lord, ekj bäd, daut du jieda eenen wurscht säajnen von dee, waut es rutjekomen. Waut unja dien Wuat komen deit vondoag, wua emma derch dien Wuat jerät woat, muchst du jieda eenen daut jäwen, daut hee vestonen kaun. Gaunz besonda, wan et fälen deit, daut de aundre et moakjen un erläwen, daut see daut woaren doonen. Dankscheen, Jesus, doafäa. Muchst du jieda eenen säajnen vondoag. Wan wie vonenaunda gonen. Amen. Dankscheen, Pastor Diedrich. Jo, de Heilje Jeist kaun sea dankboa sennen fa dee, wäajen Jesus, dee wia bloos opp eene Städ opp eemol, un wan hee veloten deed, dan jeef hee de Heilje Jeist, un dee kaun aulawäajen sennen, to aule Tiet. Un soo, doa kjenn wie dankboa fa sennen. Un dankscheen fa daut Zeichnis metdeelen. Daut es mie väl wieet, wan wie kjennen hieren, woo aundre daut gonen deit un woo dee jeholpen sent. Een poa Announcements, waut wie haben, ea wie von hia gonen. Numma eent, hia, wie woaren daut hia nodachen. De een Wajch toom halpen doa en North Carolina, wua see soo sea väl Flooding haben jehaut. Un Can you put it on there, Johnny, if there's a way to do that? Okay. Doa, wan jie wellen metdeelen, jie kjennen donaten, mau daut, doa es een Scan, un dan soo kjenn jie Diapers kjeepen fa dee, waut doa soo sent, waut daut soo needich aun aules fälen deit, doa soo. Un de tweede Dinkj es, wie hauden hia een poa Sindach trigj Child Dedication, soo aul dee, waut hia deeden no väaren komen met Kjinja, wie haben de Certificates doa soo en de Lobby bie, bie de Koffe. Doa oppem Desch, ea jie rutgonen doonen, doot de Certificates metnämen, dan hab jie Nomen doa bowen. Soo, aul dee, waut bie de Child Dedication Poat aunnämen deeden, met de Kjinja hia soo väaren. Un eemst hab wie eene jeweenelje Wäakj. Dinjsdach hab wie Youth Night, Klock 7. Medwäakj es Care Group, Klock 7. Un Sinnowent es Prayer Meeting, Klock 7 zemorjes hia soo. Wenschen junt eene goode Wäakj un seenen wie ons lota.